langsung kecil sepertinya. Dekat bos, nah bos, kena bos. Kecil ini jadi strike. Iya, itu dia barangnya, itu dia bos. Mantul, kuning. Oke, trek keempat. Oke, langsung ya bos. Makan. Sikat. Oke, bos, trek. Langsung sama. Berapa ini? 4. Sebentar saja bos. Langsung. Lepas lagi. Coba lagi. Mau kah? Oh iya, langsung dimakan. Sikat. Oke, strike keberapa ini? 6. Mantap. Kecil aja nih bos. Aman. Itu dia. Makan. Kepala apa tadi? Makan bos. Makan bos. Mantap. Oke. Ketelan dulu bos, besar seperti ini bos. Masih. Sikat. Dibongkar bos ini. Betutannya ini boy. Kecil apa besar? Kecilnya. Lah, ukur bang bosku. Oke, apa? Langsung strike. Dapat perut ini. Ke 7. Mantap sekali mas bos. Sikat. Ukurannya Tarikannya mantap nih mas bro. itu dia. Berapa? Ukurannya lumayan. Aduh. Ukurannya lumayan. Ini dia mas bro. Sambut Gas. Oke, akhirnya naik juga. Dapat yang lumayan mas bro. Akhirnya. Ya. Ke 8 ini mas bro. Baru lumayan size nya. Mantap. Mantap. Oke bosku, kita sudahi mancing belut hari ini. Nah, waktu juga sudah mulai gelap ya. Ini hasil kita mancing.
lumayan. Oke, salam ngurek.